قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьеч айланада гюч, къуват ёкъ Аллагьу Тааланы булан бирче тюгюл эсе. Гьеч инсан яхшы амалны да этемен деп этип болмай, Аллагьу Таала шогъар онгайлыкъ берсе тюгюл эсе. Оьзю Аллагьу Таала инсанланы тюзлеме сюйген заманда шу дюньяда Аллагьу Таала шогъар яхшы амалланы кёп этдиредир дей. Шону юрегине саладыр дей. Шо заманда тюзленедир дей инсан, оьзю дюньясында тюзленип, ахыратында да тюз боладыр дей. Шу затгъа къаст этмеге тарыкъ бары да адамлар. Бизин къастыбыз, бусурманлар, не затдыр? Оьзюбюз де тюзленип, дагъы да тюзленмеген, терс ёлларда ишлеген къардашларыбыз бар буса, шоланы да ислам ёлгъа тюзлемек учун къаст этип турмакъ бусурман гишини борч заты учун дей. Гёресиз, Абдулла гьажи айтып къойгъанлай, бу сыйлы мавлид ай. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьу Таала оьзю лап да сыйлы этген адам. Дагъы дюньягъа Аллагьу Таала я чыгъармай, я чыгъармагъан. Шону йимик сыйлы адам. Шо саялы Аллагьу Таала шону сыйласын деп, Аллагьу Таала оьзю Къуранда айта. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. Аллагь оьзю салават саладыр деп айта. Аллагь оьзю малайиклеге де буйрукъ этгендир деп айта, салават салыгъыз деп. Эй, Аллагьгъа иман салгъан адамлар, сиз де ол Мугьаммад пайхаммаргъа салават салыгъыз, тасбигь этмек булан. Аллагьу Таала буйрукъ этген бизге салават салмакъ булан. Оьзю де Аллагьу Таала сала. Неге Аллагьу Таала сала салаватны Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа? Дагъы бармы башгъа пайхаммар Аллагьу Таала салават салагъан? Аллагьу Таала шолай сыйлы этген бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Биз гьар гюн унутмагъа ярамай бизге Аллагьгъа шюкюрлюк этмеге. Биз Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умметинден болмакъгъа. Эгер де биз Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умметинден болмай къалгъан бусакъ, къыямат гюн болгъан заманда, бары да пайхаммарлар магьшар майданына эретургъан заманда, оьзлени къыйынлыгъындан, оьзлер не этегенин билмейген кюйде гьарасат майданында болажакъ деп айта. Бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан къайрысы. Бары да пайхаммарлар кёмек тилежек дей бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан. Шу затны эшитген заманда адам билмеге тарыкъ, бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик сыйлы болма тарыкъ дюньяда да, ахыратда да. Муна Абдулла гьажи эсгерген кюйде, Аллагьу Таала биз этеген мавлидлени, салагъан салаватларыбызны, этеген садагъаларыбызны, этеген оьзге яхшы амалларыбызны бу айны ичинде Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир салават салгъан заман деп айта: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم», – деп. Аллагьу Таала 10 керен салават саладыр дей. Шо салгъан салаватны 10 керен артдырадыр деп айта. Салаватлар бар. «اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم». «Саййидина» деген сёзню къошмакъ булан дагъы да артыкъ савап береди деп айта. Шулай салаватлар кёп. «Далаилул Хайрат» деп айтагъан китап бар. Оьзюню ичинде 1 сагьат, сагьат ярым охуйгъан салаватлар бар. Гьа, биз ойлашып къарасакъ, гиччи салаватгъа Аллагьу Таала 10 савап бергенден сонг, «Саййидинаны» къошгъан заманда 20-ны бере буса, яда уллу салаватгъа этген заманда нечик саваплар болмагъа тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аз затларына къошуп эсгерген заманда Аллагьу Таала шо къулдан сююнедир деп айта. Аллагьу Таала шогъар береген затны къызгъанмай бередир деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа биз салаватны кёп салмакъ булан Аллагьу Таала бизин сыйлай. Бизин савапларыбызны артдыра, даражаларыбызны женнетде гётерме къарай. Эгер де шуну биз этип бажарсакъ. Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Мен, Пайхаммар алайгьиссаламгъа айта Аллагьу Таала, мен сени йибермедим адамгъа рагьмат учун тюгюл эсе деп айта. Рагьмат не затдыр? Биргине бир хас яхшылыкъ учун тюгюл эсе деп айта. Бары да яхшы зат болсун деп айтып йибергенмен сени халкъгъа деп айта. Шу сёзлерден Аллагьу Тааланы биз билмеге тарыкъбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньягъа гелмеклиги бизге яхшылыкъ учун. Гьатта бизин умметде адамлар сююнгенден къайры, оьзге умметлер де сююне Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан. Неге? Къыямат гюн болгъан заманда башгъа умметлени еслери болгъан пайхаммарлар, оьзю бизин Пайхаммар алайгьиссалам кёмек талап эте буса, оланы умметинде о пайхаммарлагъа тынглагъан адамлар, оланы умметинде болгъан адамлар да болажакъ чы, оланы арасында артыкъ болгъан бирче. О саялы олагъа яхшылыкъ. Бары да аламны къуршап Аллагьу Таала, бары да халкъгъа яхшылыкъ учун йибергенмен деп айта. Шу затны бизге унутмагъа ярамай, къардашларым. Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك. Биз оьр этдик деп айта сени эсгермекни. Пайхаммар алайгьиссаламны эсгермекни Аллагьу Таала Къуранда оьр этген, уллу этген. Эгер де биз Аллагьу Таала уллу этген затны ерге урсакъ, биз шону эсгермесек, Аллагьу Таала бизге арив къарамас. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны салаватларын кёп айтып билмесе де, шу лап енгил салаватны кёп адам биле. Неге? Аттагьиятны ичинде охула. Амма къалгъан салаватланы билмесе де, шу адам билеген салаватланы айтып турмакъ да яхшы. Билеген затдан артыкъ зат боламы? О саялы гьар адам оьзю намазда буса да, намазы ёкъ буса да, къырда буса да, барагъанда, гелегенде, ёлда болмай чы, билмеген адам Къуран охуп, шо салаватны салып турса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сююнеген затдыр, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янына бир керен бир яш гелди деп айта. Оьзю де къарамчы яш эди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янында жыйып асгьаблары да болгъандыр дей. Пайхаммар алайгьиссалам шу яш гирип гелген заманда тизлеринден эретургъан йимик болуп, шогъар къырыйына Абубакарны арасында ер этип, йылышдырып, шу яшны олтуртду деп айта. О заманда Абубакар асгьабаны эсине гелген: «Мени бираз кёп гёрюнмек булан яда къырыйында токътамакъ булан бираз абурсуз боламы экен мен», — деп айтагъаны эсине гелди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир ерин эксик этмек тюгюл чю, яда ону абурсуз этмек тюгюл. Бизге уьлгю гёрсете, биз аны этмек учун, шулай болса, шулай бола деп айтды. О заманда шу яш олтургъан заманда айтды дей, Абубакарны юрегине гелген затны билип: «Эй, Абубакар, — деп айтды дей, — сен мени къурдашымсан, лап да ювукъ къурдашымсан, ювукъда турагъан магъа. Амма тек, — деп айтды дей, — бугюн болгъанчагъа шу яшдан кёп салават салгъан гиши ёкъ магъа. Шулай магъа салават кёп салгъан гиши дюньяда да, ахыратда да магъа шулай ювукъ болажакъ», — деп айтды. Къарагъыз, салаватны кёп салмакъ булан асгьабланы даражаларына етишип бола адамлар. Аллагьу Таала оланы дюньялыгъында женнет булан сыйласа да, адамлар салават салмакъ булан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къырыйында болажакъ къыямат. Аллагьу Таала бизге барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салгъан салаватлар бар. Оьзлени салгъан заманда айрыча савап болагъан. Булай салаватланы билип къалса адам, ахтарса да, оьзю этме сюйсе де, аз этсе де, савап кёп бола. Мисал учун, салаватны салгъан заманда «Аллагьумма салли ала Мугьаммад ва ала али Мугьаммад ва саллим» 10 керен салават саламса, мисал учун, салаватлар бар. اللهم صل على سيدنا آدم وسيدنا نوح وسيدنا إبراهيم وسيدنا موسى وسيدنا عيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. Шулай салават бар. Шу салаватны салгъан заманда деп айта, «Далаилул Хайрат» деп айтагъан китап бар. Уллу къалын китап, ичинде салаватлар бар. Шу китапны уьч керен охугъан йимик савап болады деп айта, шу салаватны бир керен салгъан заманда. Гёресиз, шу салават бир гиччи зат буса да, кёп уллу салаватлар язылгъан китапны уьч керен айландыргъан йимик савап бере Аллагьу Таала шу салават салгъан заманда. Саид Эфенди къуддиса сирра оьзюню жагьил заманында оьзюню китабында эсгере. Мен, деп айта, жагьил яш Аллагьгъа бек къуллукъ этедим дей, яхшы, тындырыкълы кюйде этемен деп, этедим деп айта. Мен бир керен ойлашдым дей, Абдулгьамит дадам устазны янына барайым гьали тавгъа деп айтып, шо юрегиме гелди деп айта. Бу яш оьзюне берген устазы вирдлерден къайры, айрыча гьар гюн 5000 салават сала болгъан деп айта Саид устаз. Шу 5000 салават салагъан заманда, оьзю барагъан заманда устазыны янына ойлаша ёлда. Мен 5000 салават саламан. Мени салагъанлар дагъы да бармы экен? Яхшы салават чы, кимсе болагъан зат тюгюл. Шу ойлашды деп айта. Къырыйына гирип баргъан заманда, салам да берип, къырыйына олтургъан заманда Саид эфендиге айтды деп айта Абдулгьамит дадам, даражалары оьр болгъур. Я Саид, деп айтды дей, сен гюнде 5000 салават саласан, жап-жагьил яшсан. Мен астма булан да авруйгъан уллу гиши, къарт гиши, гюнде 15 000 салават саламан деп айтды дей. Сагъа етмеге гьали де къыйын магъа деп айтды дей. Гёресиз, къардашларым, биз ойлашсакъ да, биз къайсыбыз ойлашып къойма болабыз. Гюнде 50 салават саламан, 100 салават саламан, яда булай этемен, олай этемен, мен чыкъгъан зат этемен деп айтып, бизин юрекге уллу юрек гелип къалмакъ бола. Амма гёресиз, бизин арабызда нечик бусурман къардашларыбыз бар бизин, 5000 салават, 15 000 салават салагъанлар. Аллагьу Таала оланы да, бизин де бир тенг этежекми? Этмежек. Неге? Кёп салават салмакъ булан Аллагьу Таала кёп сюеди деп айта инсан. Дагъы да салават бар. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Шу да салават. Бары да Пайхаммар алайгьиссалам эсгерген затлар. Шогъар этеген тасбигьлер. Шуланы этген заманда деп айта, бир-бир китапларда яза, 10 000 салават салмакъны савабы боладыр дей. А бир-бир китапларда шу 60 000 салават салгъан адамгъа шолай савап боламса, бир-бир ерлеринде эсгере, гьар тюрлю алимлер тюзчю эсгере чи, салаватланы савап болмакълыгъын, олар ашгъан заманда 600 000-ге ерли савабы етишедир деп айта шу салаватны салмакъ. Гьар салават салмакъгъа адам салгъан заманда Аллагьу Таала 10 керен артдыраман деген заты да бар. Аллагьу Таала 10 яхшылыкъ язадыр дей. 600 000 салават салмакъ савап боламса, о да 10 керен 10 яхшылыкъ язадыр дей. 10 яманлыгъын тайдырадыр дей. 10 даражасын женнетде де Аллагьу Таала гётередир дей. Бу не затдыр? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эсгермек саялы болагъан затлар, къардашлар. Гьар жума гече салынагъан салаватлар бар. Алынгъы алимлерден гелген, устазлардан къалгъан зат, яхшы зат. Неге? Гьеч адам оьзюню охугъан илмусу булан яда оьзюню бажарывлугъу булан оьр болуп болмагъан бирев де, уллу болуп, Аллагьгъа ювукъ болуп болмагъан. Нечик болгъан? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салаватны кёп салмакъ булан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кёп сюймек булан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюннетлерин кёп юрютмек булан болгъан даражагъа чыгъып. Бары да алимлер, устазлар, шайыхлар деп айтагъан Аллагьгъа ювукъ адамлар бары да шону эсгере. Жума гече салагъан салават бар, уллу салават. صلوات الله وملائكته وأنبياء ورسله وجميع خلقه على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عليه وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. Шу салаватны деп айта, гьар гюн уьч керен ким салса, жума гюнде 100 керен салса деп айта, Аллагьу Таала дюньягъа нечакъы адамны яратгъан буса, инсанны, шону санаву чакъы савап болады деп айта. Къарагъыз, къардашларым, кёп уллу зат бу. Биз салагъан салаватлар кёп аз болуп къалма да бола. Нузгьатул Мажалис деп айтагъан китапда эсгерген эди бу салаватны гьакъында. Неге? Яхшы инамлы китапларда буланы эсгергенден сонг, Аллагьу Таала негьакъ этмей бу затланы. Биз, инсанлар билсин, алимлер де, муна яхшы насигьат береген алимлеригиз бар, имамыгъыз бар. Шулардан алып шулай затланы эсгерип, къайда бар шу зат деп айтып, алып юрютмеге башлагъан заманда Аллагьу Таала бизин сюедир деп айта. Инсан оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кёп сююп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны салават салып кёп, Пайхаммар алайгьиссаламны сюннетлерин юрютген заманда Аллагьу Таала адамны даражасын гётередир деп айта. Гьатта Аллагьу Таала айтадыр дей, шу адам ювукъ болмакъ булан, Аллагьу Таала даражасын гётере, гётере, гётере туруп, Аллагьгъа ювукъ бола инсан. Ювукъ болгъан заманда Аллагьу Таала инсанны, сени гёзюнг мен боларман, сени тутагъан къолунг да мен боларман, сени юрюйген аягъынг да мен боларман, сени ойлашагъан оюнг да мен боларман деп айта. Неге? Бары да сени ишингни мен юрютемен деген зат Аллагьу Таала. Мен сени терс ёлгъа гетме къоймасман, мен юрютемен сени ишингни деп айта. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыйламакъ саялы Аллагьу Таала ону даражасын оьрге гётерди. Аллагьгъа ювукъ болгъан сонг, ону ишин барын Аллагьу Таала бойнуна алып юрюте оьзю. Бизин терс ёлгъа гетме къоймай. Булай алгъан заманда бизин бажарывубуздан тюгюл чю. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны биз сюебиз, ону кёп эсгеребиз, ону эсгерген саялы Аллагьу Таала бизин гётереди деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюегенлерден этсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюегенмен деп айтып къойгъандан да болмай. Гертиден адамлар бар кёп айтагъан: «Мен де сюемен Пайхаммар алайгьиссаламны», — дей. «Аллагьгъа инанаман», — дей. «Мен де бусурманман», — дей. Оьзю адам беш намаз къылмай. Ону бусурманлыгъы не затдыр ону? Энкейип беш намаз къылмай буса, Аллагьгъа шагьатлыкъ этеген, оьзю беш намаз къылмайгъан адам буса, бусурманман деп айтгъандан не геле о адам? О адамдан бусурман боламы? О адам ярты бусурман. Юрегинден айта, этеген, къаркъарасы булан этеген амалны этмей. Шону йимик бизики де болмасын учун биз Пайхаммар алайгьиссаламны сюебиз деп айтып, мисал учун, мавлетге гелген заманда йылда бир керен мавлет охутабыз биз болса, шогъар да харжыбыз етишсе, къызгъанмаса, Пайхаммар алайгьиссаламны бир керен мавлетде охутуп, уьйде къалгъан заман салават да салмай, Пайхаммар алайгьиссаламны эсгермей уьйде турсакъ, бизин ишибиз не болар? Яхшы болмай. Мавлетлер кёп этмеге тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгерген кюйде пакъырланы эсгереген зат бола, Аллагьны эсгереген зат бола, Пайхаммар алайгьиссалам эсгереген зат бола мавлет. Адамланы юрегине иман гийдиреген зат бола. Мавлетни этмеге тарыкъ. Амма шо мавлет этгендокъ, шону уьзмеген кюйде, Пайхаммар алайгьиссалам кёп эсгереген кюйде, кёп салават да салып юрютмеге тарыкъ. Бусурман адамланы кёбюсю бола, сюемен деп айтып къойгъан булан болмай чы. Оьзю Пайхаммар алайгьиссаламны не зат этген буса, лап да бизге уьлгю алма тюшеген зат. Дюньяда закон ёкъ дей адам. Не чакъы да бар закон. Закон бар Аллагьдан къоркъагъан гишиге. Дагъы затгъа къарама ярамай. Дюньяда турагъан заманда бусурман адам Аллагьдан къоркъса, о да закон бизге. Шариатны тутса, о да бизге закон. Бизге къалгъан закон тарыкъ тюгюл чю. Шу законланы тутмай, границадан чыкъмай турсакъ биз, Аллагь айтгъан дазулардан чыкъмай турсакъ, о да бизге къатты закон. Дюньяда да баракат салажакъ Аллагьу Таала, ахыратыбызда тюзлежек. Муна шулай затдан бола закон. Кёбюсю гьалда бусурманларбыз биз, оьзюбюз Пайхаммар алайгьиссаламны сюннетлерин этмеге бираз эринип къалабыз. Нечик сюннетлер бар? Гьали мен кёбюсю сорайгъан кююм бола, бир-бир уллу гишилер бола. Шу таякъны неге тутгъансан сен деп сорайгъаным бола. Мени башгъалар да сорай буса да ярай. Я шу аягъым авурта, шу нерваларым зат этген, бираз шугъар кёмек болмас экен деп тутгъанман деп айта. Шу адам таякъны шолай тутмай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да тутгъан шу таякъны 40 йыл болагъан заманда, мен де тутайман шу таякъны, Пайхаммар алайгьиссалам сюннетин юрютме тутса, яхшы тюгюлмю? Гьар таякъны тутгъан заманда да, таякъны акелип уьйге къабакъ тюпге булай салгъан заманда да, огъар гече де, гюн де савап язылып тура чы. Неге? О Пайхаммар алайгьиссалам сюннетин юрютеген адам о. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюннетин юрютмек учун тутма тарыкъ таякъны. Бел авурта деп тутма тарыкъ тюгюл. Белине де кёмек болажакъ, башгъа затгъа да кёмек болажакъ. Таякъны неге тутмагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? Пайхаммар алайгьиссалам оьзюне 60 йыл болагъан заманда да жагьил, 20-25 йыл болгъан жагьил яш йимик айлана болгъандыр деп айта. Башы къарлыгъындан тутмагъан чы, яда аягъы авруп тутмагъан. О саялы бизге тарыкъ юрекдеги оьктемликни, уллулукъну тайдырып, Пайхаммар алайгьиссалам таякъ тутгъан. Мен де тутайман шу таякъны, мен де уллу болгъанман чы деп айтып, адам тутмагъа тарыкъ. Жагьил буса да ярай тутмагъа. Мисал учун, мен таякъ тутагъан заманда мени ишеге межитден 200 метр бардыр, межитге ерли. Бир-бирде юрт ичине гирип де гетемен, мавлетлеге, затлагъа барагъанда юрт ичинде айланагъанда. Таякъ тутгъан. Не болгъан магъа, аягъынг авруй? Аврумай. Неге тутасан таякъны? Пайхаммар алайгьиссалам сюннети. Ва, къарт болуп турасан сен сюннет юрютмеге дей. Къарт болгъаны юрютеген зат тюгюл сюннет. Сюннет тарыкъ юрютмеге жагьил заманыбызда. Биз къарт болгъанча къалагъанын биле бусакъ, артгъа салмай эдик сизге. Бир де билмей къарт болгъанын. Гече ятды адам, оьлген адамгъа гьисап бола. О саялы ярамай, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюннетлери кёп зат бар. Муна Абдулгьажи нече керен де эсгерген сизге. Ахсу бир-эки затланы айтып къоймагъа сюемен, неге эсге салмакъ учун. Бусурман къардашлар хантав бола буса, Мисал учун, сивак деген зат. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Эгер де мени умметиме къыйын болуп къала, шолагъа бираз четим болуп къала деп болмай буса, мен шону борч этежек эдим шолагъа тартмагъа», — деп айтгъан. Я сивак тартмагъа неге къыйын затдыр бизге? Барыбыз да айкелебиз гьаждан, торбаны толтуруп. Юзлер булан айкелебиз, элине айкелебиз, сиваклардан айкелип уьлешебиз. 1 грамм да сивак тартмайгъан гишиге беребиз. Олар да битеди, неге таякълар бу деп, о да ташлап тура, къурутуп. Сивак деп айтагъан зат, адам деп айта, оьзю сивак тартгъан гьалда эки ракаат намаз къылса деп айта, 70 ракаат намаз къылгъанны савабын берир деп айта. Биз къайда етишебиз олай саваплагъа? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюннети, геч ахшам болгъан заманда тез ятып, яссы намаздан сонг эртен тез тура болгъанды деп айта тагьажжудлагъа. Тагьажжуд намазгъа турайыкъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюннети юрютмек учун. Тагьажжудгъа да туруп, эки ракаат намаз къылып къойса, нечакъы савап бола бизге? Шо заманда да сивак тартмагъа тарыкъ. Къыйын зат тюгюл. Адамны тишлерин тазалай, тишлерине савлукъ бере, кёп заты бар сивакны. Ондан къайры Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюннетин юрютебиз. Муна шулай затлар булан бизге машгъул болма тарыкъ, къардашларым. Аллагьу Таала, я Аллагь, шулай затлар булан периштелеген этсин, я Аллагь, бизин. Биз озокъда дюньяда яшайгъан заманда дюньягъа гёре кюйленебиз биз. Амма бизин ишлерибиз дюньяны ишлерин юрютмек булан тюгюл ахыратда болагъан. Бизге оценка береген заманда Аллагьу Таала, бизге гьисап-суал этеген заманда бизин этген яхшы амалларыбызны Аллагьу Таала чыгъаражакъ деп айта. Гьеч бир адам деп айта, оьзю этген яхшы амал булан женнетге гирмес дей. Аллагьу Таала рагьмат этип тюгюл эсе. Аллагьу Таала шо рагьмат этген адамлардан бизин барыбызны этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала рагьмат этмесе, бизге женнет ёкъ. Неге? Биргине бир Пайхаммар алайгьиссалам болажакъ дей. Чыгъып сёйлеп болагъан, къыямат гюн болгъан заманда бары да халкъ оьзюню гюнагьында болажакъ дей. Биз бола-бола туруп шу дюньяда турагъан заманда оьлюп къалгъанчагъа Пайхаммар алайгьиссалам сюннетлерин кёп юрютейик. Бизге аздан этген заман, гёрдюгюз мунда салаватланы, шулай савап береген затланы кёп этейик. Мунда бир де эсгере: «Ассаламу алайка айюгьан набийю ва рагьматуллагьи ва баракатугь». Шу затны айтгъан заманда деп айта, шуну гьар гюн ким даимчик этип, гьар гюн айтып турса, оьлеген заманда оьлюмню агъусун Аллагьу Таала шогъар билдирмес дей. Къыйын затмы? «Ассаламу алайка айюгьан набийю ва рагьматуллагьи ва баракатугь». Бир эки-уьч керен айтып уьйренди. Ёлда барагъан ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабуруна зияратгъа баргъан заманда бары халкъ айтагъан зат шогъар. Шу затны айтмакъ булан оьлюмню агъусун Аллагьу Таала бизге гёрсетмес дей. Рагьат этер деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кёп эсгерип, шогъар салаватлар салып, унутмайгъан кюйде, шу мавлет ай гетген заманда да шону узатып, даимчик Пайхаммарны алайгьиссалам эсгереген кюйде Аллагьу Таала бизин барыбызны да этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин этген амалларыбызгъа базынагъанлардан этмесин. Аллагьу Таала биз амалны кёп этип, башыбызны ерге къаратып, Аллагьдан къоркъуп йылайгъан адамлардан бизин этсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.